Jadi nang kawa orang berjamaah subuh, berjamaah isya itu orang-orang mukmin, orang-orang kami, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengetahui diri kita, nah, bini-bini, ibu-ibu mengetahui lakinya nih apakah ada munafik kah atau kada kah, lihati sembahyang subuh lawan isyanya berjamaah kada. Bila laki pian tu subuh kada berjamaah, apalagi malandau, sembahyang isya kada, laki pian tu orang munafik laki ngarannya. Itu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Malik dari Sa'id ibnul Musayyab. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Bainana wa bainal munafiqin syuhudul atamati was subhi la yastati'unahuma." Artinya, ujar Rasulullah, perbedaan antara kami, maksudnya antara orang-orang yang beriman dan orang-orang munafik, adalah menghadiri salat isya dan subuh berjamaah. Ujar syarah hadis dalam syarah Ihya disebutkan berjamaah. Di mana mereka orang munafik itu tidak sanggup sembahyang berjamaah pada keduanya itu, subuh dan isya. Jadi handak mengetahui diri kita ini apakah masih ada sifat munafiknya, kawa haja. Selama ini kita subuh kawalah ka langgar, ka masjid berjamaah? Bila kada kawa, berarti kita masih ada sifat munafik. Bila lawan isya-isyanya kada ka langgar, kada berjamaah, pol munafiknya sudah. Munafik. Jadi kada ngalih mengetahui orang munafik itu, isya kada berjamaah sembahyang, subuh kada berjamaah. Kada kawa inya manggawi, kada kawa, kada sanggup. Nah. Jadi nang kawa orang berjamaah subuh, berjamaah isya itu orang-orang mukmin, orang-orang kami, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mengetahui diri kita, nah, bini-bini, ibu-ibu mengetahui lakinya nih apakah ada munafik kah atau kada kah, lihati sembahyang subuh lawan isyanya berjamaah kada. Bila laki pian tu subuh kada berjamaah, apalagi malandau, sembahyang isya kada, laki pian tu orang munafik laki ngarannya. Itu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Malik dari Sa'id ibnul Musayyab. Amunnya mbah nu berjamaah, mbah nu kada pang, berarti mbah nu munafik, mbah nu kada jua. Mbah nu kada. Orang munafik tu artinya orang nang kada jujur. Orang tu beisi kawan, kawan munafik, kawannya tu kada jujur. Kada jujur. Karena munafik ini secara umum adalah artinya orang yang zahirnya baik, batinnya rusak. Zahirnya bagus kelakuannya, tapi hatinya rusak. Itu termasuk munafik. Nah, jadi logikanya orang nang berhati kada baik, hanya zahirnya haja baik, sambahyang subuh berjamaah tu kada kawa. Kada kawa, musti parak rumah, langgar parak, paling-paling 10 langkah kada kawa turunnya. Jaka balangkah 10 langkah sampai, beluncat sampai sakali luncatan paribasa, kada kawanya sambahyang berjamaah subuh nitu. Kanapa? Dijarat oleh sifat munafiknya itu. Termasuk orang munafik, orang nang hanya selalu memperbaiki penampilan zahir. Memperbaiki penampilan zahir supaya kelihatan baik, kelihatan salih, tapi hatinya kada makmur, hatinya kada diperbaikinya. Itu munafik. بيننا وبين المنافقين شهود العتمة والصبح لا يستطيعونهما. Artinya, perbedaan antara kami dan orang-orang munafik adalah menghadiri salat Isya dan subuh, di mana mereka tidak sanggup pada keduanya itu. Nang lebih parah lagi, baalasan imamnya pang ja fasik, jadi aku kada kawa langgar subuh. Nah, padahal saurang ini munafik, alasan pada fasik lagi. Imamnya kada karuan, subuh tuh aku kulir ka langgar, atau Isya kada karuan imamnya, saurang lebih kada karuan lagi. Karena kada kawa umpat jamaah Isya dan subuh itu. Nah, jadi kalau kada kawa sembahyang berjamaah, kalima waktunya kada kawa karena kesibukan, nang dua ini mesti. Isya lawan subuh. Ini bagi laki-laki, bini-bini kada dituntut demikian. Bini-bini di rumah aja, kada apa-apa. Ini laki-laki. Cuma kalau untuk membawai laki, boleh aja ke masjidan laki bini, kada apa-apa. Misalnya nang bini pembangun, nang bini paibadah, nang laki palandauan, nah boleh nang bini manggarak laki membawa kisahnya ka langgaran, ka masjidan, itu termasuk sesuatu amar ma'ruf jua ngarannya. Nah, walaupun bagi si bini-bini kada dituntut yang demikian itu berjamaah, itu khusus untuk laki-laki. Tapi andai kata bini-bini sembahyang berjamaah, dia dapat jua pahala 27 itu atau 25. Jadi imam nang fasik, imam yang fasik tetap kada menghilangkan pahala jamaah. Tetap kada menghilangkan pahala. Walaupun itu makruh. Kita makruh mengikut orang yang fasik. Kalau kita ini orangnya adil. Kalau sama pada fasik, kada bamakruhan. Walaupun berbeda fasiknya, tapi sama pada fasik, kada jadi makruh. Nah, jadi jangan sekali-kali kita beranggapan imamnya fasik, secara kada langsung mengakui diri kita berarti adil. Nah, orang fasik imam ikuti, aku lebih fasik daripada inya. Nah, macam itu berpahala. Jamaahnya dapat, pahalanya dapat, dan kada berdosa. Kalau kita menganggap, "Oh, imamnya fasik, aku adil, kada kawa maikut," nah, berdosa itu kita menganggap diri bersih, dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sembahyang di belakang orang fasik kada jadi masalah, karena kita merasa diri kita fasik jua. Banyak riaknya, banyak sombongnya, ada iri dengkinya, ada dendamnya, banyak dalam hati kita macam-macam dosa. Ibnu Umar, sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau mau sembahyang di belakang Al-Hajjaj. Hajjaj ini orang yang sepakat seluruhnya mengatakan fasik. Banyak membunuh sahabat-sahabat Rasulullah, Al-Hajjaj ini. Waktu Hajjaj jadi imam, Ibnu Umar maikut di belakang. Padahal Ibnu Umar ini sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada mempermasalahkan sidin dengan itu. Kenapa? Karena sidin merasa diri sidin pun belum tentu lebih baik daripada Hajjaj. Jadi jangan ada alasan imam itu kada baik, imam itu fasik, jangan ada alasan. Dan andai kata imam fasik, kita orang adil umpamanya, umpat kita berjamaah, menurut pendapat yang muktamad dari Imam Subki, tetap dapat pahala jamaah itu. Tetap, walaupun makruh, tapi tetap pahala dan lebih afdal daripada sembahyang saurangan di rumah. Lebih afdal daripada sembahyang surangan di rumah. Nah, imamnya orangnya fasik, jelas kefasikannya. Nah, tapi nang lain kada ada lagi nang jadi imam, nang maunya nitu haja urangnya. Nah, kita sambahyang di rumah saurangan, di langgar fasik imamnya, lebih baik nang umpat fasik nitu daripada sembahyang menyendiri di rumah. Nah, ini sembahyang fardu maksudnya. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من لقي الله وهو مضيع للصلاة لم يعبأ الله بشيء من حسناته." Artinya, barang siapa bertemu dengan Allah sedangkan dia menyia-nyiakan salat, maka Allah tidak memperdulikan sedikit pun daripada kebaikan-kebaikannya. Orang mati banyak batinggalan sembahyang. Allah kada memperdulikan dengan kebaikan-kebaikannya yang lainnya artinya. Ada hadis mengatakan, "Awwalu ma yuhasabu bil abdu as-salah, fa in fasadat fasada sairu amalihi." Awal yang dihitung Allah tuh sembahyang. Kalau sembahyangnya banyak ketinggalan, banyak kada biris, rusak-rusak seluruh amalnya. Nah, jadi orang yang bertemu Allah, dia banyak kada sembahyang, Allah kada peduli dengan sesuatu dari kebaikan-kebaikannya yang lain. Karena kita ketahui sembahyang tuh tiangnya agama. Kalau agama kada batiang, kada kawa kita maulah nang lain-lainnya.